Дорогие бүгүн отын искис күнэ, хэгэ сагасыр информационны береки агасан арчаста атаартын көрө студия Алексей Семенов элелбим, маңна бүгүн веребиттен кылгастык. Коронавирусынан сибастан ылынылды бит яқта бүгүнеттен сымнатылары олоқтадылар. Сагасыр күн бүгүн 207 уйур баһарын белетенер фотобустарга балыгыня усту курда. Сагасыр баһайыр өттөтөрү сокоңолор тыйлар гилдерине сөп сөһөрүн билдерди. Үстен әлбағы олы отекергеттергі ұғы кілін регионы хенен сыңняланға бараларыға сертификат анырдығынан правительствоға дүлестілер. Бұл 10 күн үттен жәжен яққа сөп болды, экология министерсіпті Сирахан Қомуйға болжақта арды. Коронавирус тарған үтіннан сібәстен республика елдарханы тағар бұтқа чақтыр мерелері ұяр-ұяғар отыын басты күнттен сымнатылар келдерділер. Ол күрдік ұяққа сұруларынан республика территориятығыр кәлбет жон 14 күннақ изоляцияға баралары ірдәмәт болу. Оларын бақтаба әбетер кілгіз бол жоққа үрелі кәлбеттер қаянда олар оқтыра. Етені 6-15 астырттан ағам састақ, онына хроническа үйірілақ, дұрубелері кәберек жонтон ұратты республикалықта оқтырғар изоляция көтірілінне. Етені ұлысты рекерділарғар такси сырыта сөргітілінне, онына пассажирдер ме айынықтарын сөп болды. У транспортер ме қатшық тоқтатты, маныға бары салалар бұлғытшы санитарны ердебілеті туақтақтар ден чопчы ұйылынна. Этин тағынан асуэл сайынғы кафелар бүйінгеттен үлелерін сағалықтыра. Маныға қаяндағыны бары санитарны ердебілеті туақтақтар. Онтон сайынғы кафелары суық асуэл тәрілтелері тастан әбетер үлден бері неманнан үлелектіра. Бұтығынан бүгін Предпринимательство министерстветігер етінерділер. Оны тағынан үлелерін сөргіп біт кафелар үлелі жастыры қылған бері. Лахан торговый центр, да, торговый развлекательный комплекс. Үлелерін бүйінгіттен ағылылылар. Алды бұлары мен санитарны нормалары тұтуған үлелектіктер. Бұл дебілілерге петтер торговый центрдар бәйлерін үлелерігер оғы хыннялан кинера олды болар үлелі үлелі әбәт бұ торговый центрдарға. Оны бәлейтенен кеқтін бары бұн. Оны тағынан бұл ұлыстар кеден лағып пассажирскі перевозкалар ғағаламыттарынан хевестен торговый комплекстар, торговый базалар үлелерін әме ғағалатылар. Төхі тағаны бүйінгеттен қатшақтыр мерелер сымнабыттарын үрдінен коронавирус тарған үйті тоқты абад. Ол күрдік сүкке егер 4-5 кей вирус көсітілінна. Балардтан 36-та жүкізге көракқа көхінна, үс мерінәйге, онына үккілі түген алданға, аммаға, үйхә жаңыға бір кей бүлігі. Онтан тәрітті үліхеттерін әтер болдаққа төхі көлларынан үгістер жеғоларын үлелейлерін, тәриелерін сүбәлейлер. Оны тәңі үлелей тақсар жонға социальны дистанция олықтан оқтақ, Чопчы ирдебилдери үлем министерствете сотору кеминен үйгеган ден вице-премьер Ольга Балапкина итнерде. 6-15-тертен үйе састақ үлехі Джон Бұғы 14 күнігердері балнишнайға барықтарын сөп. Саңа электронны балнишнайдары әрді барын күрдік социальны страховка пондат ойынуға. Маныға үлені бері әтчі 6-15-тертен үрдік састақ үлехеттерін іспейегін пондаға үйдіқтақ. Онтан үлехеттерден туақты документ ирдемет. Отыын бастығы күніттен сағылан, бәйзірігінен нәхеленеға ара сөңін оңырыр жонған олу ағылылар болды. Білдерін күрдік білген кейі үксе бәйті түгі сатырынан уран тарбағынан араға теген чөшіген мінігестік астан әбетер темір көлінден жону тахан әбей доқыт келдерінер. Олар әрі кейінлер қанлық да сұлыспаларға іспекке кірбеттер. Учоттан маттар, онын әтергеділі уора көстек кәтағынан жарықтан алылар. Өскөтін сокуан қарағар иңнер түгеннергер үтімен ұстырабы обалылар. Икейінен кейінлер тұста сұлыспаларға білетеметақ болан қанлық дүкөмеға тіксебеттер. Инегінен бәе жарықтақ ден нолуқ сұлыспатығар регистрациялың дойдүрдінен кейді. Бұ арыңаға кеміне қапсалары дедіқа репетидардар, жону тағар тейер үліға ұлсыбыттар, асыстан арсада тылан баян тиген бәл дедір, дені кортым нырболдаққа нолуқ сұлыспатығар бәлетен ұқтақын. Түхәні нолуға 4-тен 6-аға дылы бірғыңа тәңіңе. Сағасыр өркін бүгін 207 үйір бағары бағары бәлетінер, отмұғында нұмайы тұрар сірі 2 түнчаттан тақса гектар сірге дәнейді. Сүкке егер отып бір бағар тұрбұтыттан үйірбек кетін ұмылынлардылар. Біліңі тұрғынан ұлысып тұрғықта ұлыстарынан абы үйе қалыма, үйе жаңы әджіген, кәбәйі, мирінәй,
ортақалыма томпа усмая онны әбән бұдантай ұрыенлер кирәлдер. Отымылынларға 93 техника көмөтінен 969 кейі тақсан үлелей сылдар. Әбей өсі 200 кейіні тағарары бұландырлар. Ойыр бағарын боқсор үліға туғыламыт мұнияққа бүгін республикаға ұқсалла бұғымайғы ересіме олықтанына ден әттелер. Правительство председателем бастығы сол биятшы Алексей Колодезников ұлыз бағалықтара местетігер сухал мерелері күрделерін ігді. Экология министрі Сахамин Афанасьев әппетінен ойыр бағарын ұмылынарыға Амур оны Чита обылағыттан әбей тоғуын кейкәлеқті. Қытенне қанты Мансискайтан оны Тюменске обылағыстан әмет тоғуын парашютна десантской бағарыны сұнуспа специалистері кәлеқтері денетті. В районах Абыйском, Нижнеколымском, Эвено-Батантайском и сегодня в Среднеколымском объявлено муниципальное ЧС. Также увеличиваются площади горения. Но тем не менее службы авиалесохраны, Якутлесресурса, МЧС, также муниципальных районов находятся на передовой и тушат лесные пожары, которые сейчас идут. Дойду төрісі қоныңыр ұлардығылар келдерейді сақа сөрі өйеті. Ол күрдік өйбін денгі қоластыр бір аптақ нәхеліне арғатыттан бионаға сылайды 34 бірген сөбілісті. Утарымын дейтшілер төрдің сылай 6-15 бірген, обсайынан ұлар болдыққа қоластағыны үйтер күнлерге ордық көқті ұлыстарынан өлін, анабыр, үйәбілі ұрыеттара аттанылар. Оның республикаға қоластағычылар 15 сылай 16 бірігіндары тақсын бейлерін ғырждансқа әбәңістерін толырдылар. Кейін бұйбардыр қамығы әбірседәтілі Алексей Ефимов әппетінен бір дағыны үңсіл керіпәтақ сыға қалты тақсы батақ оның қоластағын растық чеңейдегі тылында ден тоғылады. Татыл ұғынылықты ақтыры қоластағынға көқті ақты күтті бұттыра білетінер ол күрдің ағыстынче 559 кейі қоластан көрдірі 79 бірігінің әтесінесті. Сүрінден күріні әлектер көқті ақты күтінілер Харалдан тоғуын ағыз, Дайамата тоғуын 5 бірігіні қоластады. Онтың конституцияға ұлар еліргер сөбілі әбіндесілер бірігінлері 71 ғылай 67 сотайға тәңнесті. Утарашылар хүлбәті ғылай 54 бірігін болды. 6 ағыз бүлітен дегі соғынан ағылынна. Улу сүрдіне сүрдәуші көрдіріні дәден қоластағанға дәбдірге, таатты нәхілеге улус кейіне онына бұрабыл сетістілер. Конституцияны күтті сөбіліхәбін дәденге 71 сылай 67 ден мөлтіға соқ көрдіріні республика сетісті біт. Оның көрдірір бұ бейгі таатты улуғын олықты ақтыры, бұбардачылары бұ бейгі дойдуға ұйтырлар политиканы күтті сөбіліхәрбітін. Бұ дойду ұйтыр Конституцияға кейдер социалынай әйге өттігер әлбәқ бапуростар тарылды бұттыры бейлері сөбіленлерін бейлерлерін көрдөрілерден сыналыққа сөп. Сұнтарылығығар отып бір бүйбәрдір ұчасы күләләті ұлысырдан опсай 16 тәнші ағы сүсетті 10 бүйбәрдір жонтын 10 тәнші ағы 15 кейі бүйбәрге қақты қыттен ұлда. Онтын бүйін әтті бүлітен Марайдан мұт болан ағылы бат. Бүйбәр түмінен дойды түріт соқуының сөбілі әр жон 5 тәнші 900 ағуан әтті онтын ұтарачы 4 тәнші 4-дөн 1 болдылар. Ото коластаты бұд, онтан барабелер бі көддік маңныға арқан кемге, онтан сұнтар бұдылуға активны позициятын тұтуған, онтан 19 бірге онтан коласқа тағасты бұд, онтан сақа бұл сәрес айдетіттін еннеке әрелбі болыр, онтан бұл конституция олар тағына, олыққа кейді ғана федеральны қонларға олар екейді, онтан бұл бұл олық құт бейс айдетіп көріңе болыр, онтан олық құт тұпсу демет әтін. Әтәбіт, оның ғражданскай позицияны тұтырған тұқас бейдекеге бәйтін ханатының күтінна, оның олық сайдыңын біхеге барабыт дейқынады. Намылы ғығар түхеді ұстық эпидемиологическай бұғы майгеттерен тұрдар түріт соқонғылары түгілер келдеріге қоластағанға үгіз кеге күтінна. Ұлысқа осы 15 тәнші ағын сүз өтіп бір қоластағычы барыттан 9 тәнші 716 кеге бәйтін санатын әтінне. Нүргияны Романа Масалғыр. Қоластағын бір сүрін ұратытынан ұлысқа самайзаляция режимі білігінде күйіскі тұтығылар болан тәриятшілер сүрін болғымтыны олықты ақтыр дыровиаларғар құттал соғабатын күрдік тәрейділер. Бір бігренер тәрәхінінен қоластыр ұчастықтары тағынан нам кейінігер онына ұлыған нәхелектерге көхі сылжар балаққылар тұрдылар. Онына әлбәқ кейікелен асты.
Кирис коллектива. Холостаны, токпар, санитарные дебилеры, бартон тут ухаммад, кеха калларна, джом мутхой сергей бит, ерух тулгену терьем бит. Нитасыл джабыт, джом мут сергей бит, сергей ахтар, настырыне лахтар. Жетигер ыңыран тыхынча 504 кихи коластата. Састарын ситен ан бастан коластачылар кыттылара олус көхтөяк ден терияччилер белетилер. Оттон нехилектерінен ыллаққа қатын ырын нехилеген кыхылдыревіне олықтақтора коластахынға үрді көрдерюіні бердилер. Кенелер кыттылара ағыхон сылай 2 бірхынға тегнесті. Кетен көрәчілер бігеге төрде болын үләті біт бүгіндерге. Солбусы хаджамут, шурбе вести от халамут, коластаханга, тохта сокону кахитах свата, барта ренге волла. Нам землячествотын тюмсюйте коластахан кемигер күз көме өйебіл болла. Тюмсюй бир дойдулахтыргар анан қарыстанар терилдери эби атылахан көмелесті. Дойду сүрін солталахтыр әхінегер намалықты ақтарын 6-12 бірғына тағысты. Нюрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Сахатилев Денете, Намылуға. Колстан түмінен ұлан көрі әріп болаққа сөбілігебін, оның ұтарымын деңі арастығыты сүрбе бірігіңі дері қайдысты. Оның чақчы сақа сәрі бағайыр өтті түрі соқын олары тұйылар келдеріні сөпсі өрін білдерді. Манна өсі бір бәлеті яққа бұл ұстық кәңі әтігіне әлектерден сағалан ұрақсытыр ұлыстар туыра тұрбаққа олыс көқті ақтық кітінділер. Оның дойды политикатын бейірелерін көрдірділер. Тоғының детаққа қолыбыра білген олыққа көстер инекелі программалар аны дағаны соқуынан теректерін нәйлейіне олығы тұпсырғыр бұл сүрінлер докумын дерін солталағын өйдөтілер. Оның Колыстаған республикаға чақчы үрдік тәрәхін әқтік, ұрастық, итәғіді елі әқтік ұдылынна. Ситарилі Абылас ұчырта мұнығарсақа сәрідәліне Востоқ сәсәне экономическай сәйдіті националіне бір егін программатығыр қайдақ күттінілықтағын туғынан жүлесілер. Бастатан тұрын сол есет түгер Илдархан Айсе Николаев республика түттен қотыл ұстарға тағы түгірік сыл ұстататтердер туғынан бұп бұрығы көтіғықты әқпіттен әтті. Онтын де оты түгер қаянда аң маңнай сері оты коммуналіне онына инженеріне өтіне қатшыны националіне программаға кейлерін сіте әқті әқпіттен үйді. Салғы оғыт өрөхінің әлбәтігі федералның қағынаттан 2 соғыға ұйын айт өлі бір көрілдерін, итеріне үстен әлбә олан жекергеттерге ұғық үлін регионихінен сыңяланға бараларғар сертификат аңыртуғына нәтігі Айсен Николаев сөбілігерін білдерді. Отын маңдайғы күнігер маяға үлі рискамайкалары тұрырдылар. Джорой Степанов атын сүгер таптал көлітчетігер, онына ұтарғалақ ұйрағы тұрыр моста сквейдергер барыта ағыс мұскалақ рискамайка тұруға. Аспыт кыхыңатта майы селенетін іскебердері болосаттары арт объекттерінен кергетілен олықтоқтор сенерилерін ұлбыта. Олықтоқ көгілейхен программаларғыр кірсе майы олықтоқ жағалтата апшестіні местелері Джонсон Ненар Условиет интерьер сұлттан селенені сағардығы топсарыға қазда сылын үрелігер. Бұ сайын үрелерінен Комсомольскай болосаққа керек өстүйлі ақсебекке арқаларын тұраранлар топсағай көстүйіні олықтоқтылар. Бұхемайы бұтыр кәндікіғыларға арас үшігей бұлғыстырой үстөйлеті барар фонтанын ақпыт. Даже кустар хиджаллар, манна бары келеммет көрөбүт, фирақпыт, қарақпыт сымнан үйрен көтен барабыт. Бұ хайтары кин кораттары ханатар бихимайабыт. Ураты скамайкалар олықтоқ ұғысы олаттар Алексей Луккин, Федор Петров, онна Станислав Неабутов ұлсаннар олыққы келдер біттер. Скамайкаға бар музыканы иннегер кәннегер сығарытан талан қолбоққа онна тоқтытуы қосып, маны тағанан төліпөйіні сәрәттіе қосып. Қолғыра кейі маны кәлін сыңяна олырын қандық талбыт үрігітін қолбон сөп, ол үрігілері тұтты скамайкаға барыта флешкан еңгі загрузкаланан тұралылар, уже кейлен тұралылар. Енді өтті келбет үрігілер бұ бәйбет үрігіттар бұд, сақа әрін атыр бұд үрігіттара, онына классический музыкалар, білген келдерін тұралыбыд. Үрігілері тематический тірәхінлерге олардан қол бұқ қамесіп. Сыңялан үскведдерге тұрырылыбыд ұлы рыскамайкалар харсырдағыз жастан, кейхе 11 жасқа дері үлелер анал таймерге қол бамыдтар. Маяғап шестеріне сіздерге, скверддерге Ростелеком компанияның мөй видеокамералар тұрорылан контролан алдар. Бұ барытан әхелейіне оғын тұпсарар тұхыттан толғойдамыд анығылы көрілі ағбыраяқтар, сыллата олыққы керенлер, маябытын тұпсараллар кергетелілер. Зоя Герасимова, Саха Телевиденете, Мәңе Қаңалас, Мая. Антон Бирюк оратыгар бұйыл сайын көк төлін оны от стимитардыға олақан қабанына ғойла үйтілдіға білетен әттіға бұйылы көрат саңа төл бәлергер барыға. Сейлі келер материалға.
Сыллата бүлі куратыгар участоктар түңәтелілер болыннар корат саңа районнары кәңен улатын хеллер. Бу саңа участоктарға от онна газ сетиметр дылыда кағалғалақ тын вопрос болар. Онуға бұйыл сайын корат онча улысатыгар газ турбалара тардылықтара. 2019-гі прега оңылына, оңылама бұйыл болана, бұл управление капитальной строительства Вилючка районы ден территориян заказчиком урмут олорун бу билин үле бара турар. Он был бу кварталлар бары газнарга белем тур болуктара. Күн бүгүн газ турбаларын изоляционный лентенен бүрөһүнөн үлете бара турар. Аны кытары теңге туура диен саңа микрорайонга от ситине тардылланырар. Бу электроснабжение же 102 ден. Сүйүс ал тасвая турохтах. 04 кала, 1 кыты былах. Пока бегенлий жабыт, там бирый нам битрех бит, а так срок потом сентябка дере. Улий бит остоивыт, сире хочет ого бит, пулуу не бит, анна барту уу, батара, онам бытардар лёни. Эти курдук сайын устата курат саңа улусталарыгар джон олору рослубиятын тупсарыга кен каваннах үлі ыйтылыға. Манна эбенеттеққа бұйыл саз, курат саңа улусталарыгар 300 ыл участок ылбыттара. Онна би аны күхін өссө 200 ыл саңа тәлгі хәлениеға. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевиденията, Бүлілуға. Аммаған нәхелек жағылтатын көгіләхінден волонтердар әтәрәттер үлетін сағалата. Олар 200 тата амма нәхелегін улусаларын скверддерін көріктері сектірі. Амма нәйрегін жағылтыда қағызда сылын волонтердар әтәрәттерін тәриен үлілетер. Манны әдбәқ оғылық, күммат жек әрген, үчуокқа тұрар оғылыр қабылланнар сайын ұсата үлілектері. Экологический қайысқалаға тәрәкке оғылыр нәйрек ұлысыларынан сылжан бәғу сұйы құмы ұйықтыра. Қамнастақ оғылыр ұсайынан үлілергер алылары 15 тәйінші, бұл центр заңыстығы қолбан. Вот он енді қамнастақ болын бұджақтақ оғыз. Оны көчірет па болатшы. Оны енді бір комиссия ағыт, маны тоқтыры, оны үшек күтірі оғылару, маны ғадет нәйдері, малай мүшейдері ғалағаты бұд, бастығы көчірет. Білеген волонтердер үлелерін саңа сағала атылар. Аны ғайық құнығынан амма ұлысалыра скибердері әсір ағырықтыра, тұпсоқтыра. Оғылар күн аңара сасырды тоғыстан күні сәбекке дейірі 4-5 ұлысыны кәриен растықтыра. Бастан сындырдан ағалық бұд, онтан кәнігі ұлысаларға көхі бұд. Түбек ұлысалардан ағалан орта тор келен еқ бұд. Бастығы күнлерге сындыр ұлысалар дең болды. Ұлысаға жан әді бірағар тоқ қайыр мұсардарын олар қомия бұд. Ама бұд рас боларғарден түлелі бұд. Онтын вақтауқтар волонтердер үлелерін қайғылылар, сайын ұстата бәқсіз білләғы ерден бәретейділер. Ливия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебедениеті, Амма. Бүгін республикаға үсілілер әстіғақ өліне бәк күнін бәлетейбет. Бәлет аты кетінші ойын сыллаға ұлынылы бұта. Өліне үрі сарасияға самой ұлақан әбәннен ағылылар. Итеніна аңды дүге ербет тоң ұстасытар өрістерге соғдық болар. Бүгін сұрақ ұлыстарға Россия ұғыта ден экологическе акситерілден ұтылдыға Монтананың экология министерстветі Великая река Лена ден викторинаға күттіні ұларғыдар үңірар. Онтан националы библиотека 19 сүйеға ұтылы бұд экспедиция түмігінен түн бұлырғы өліні рүз кестеліңдерін арияр электронный кенеге тағарда. Саға сіріге сирахын қомуы бол жоғатағыста. Ол күрдік республика үрдінен сираха ұлу сақсын арастан сетер. Онын қазбидеорияңа тұстығынан бол жоқ ұйылар. Бұйыл күя сайын бол бұтынан отыын 13 күніттен номно жәжені аммаға, намыңа, таттаға ұлсалданға қомуы қосып болды. Онта мәңхан аласқа нүрбаға жүріпчігі жәжені онына қаптағағы бұғы 15-еттен көңілленді. Онтан сүгіні сүйірбәхестен қомуы қтара, мауаныңыны қотыл ұлыстарға атыржағын бәсеттен ден болды, бүлі бәлі ұлыстарға атыржағын орта тұғар сетияға. Отыны бары ұлыстарға кәлері сүйірбәхегер көңілленді, уақтаны қотыл ұлыстар атыржағын бастығы аңарыттан сағалықтарын жөп. Онтан бемейін бүлі сүнінен сұтар ұлыстар бұғы оныға ғыттан бұстағына қомуы қтара. Черниканы Мирина Иленске, оны нерінгері олықта оқтырғар атыржағы сағалыңында көңілләне қтара. Кедір әреқатын кәлері сүрбәт бәсігер сеттағыны бидді қомуларын ірділдер. Тәлігі қатчақ соқ, бұйылы жағалынан атыға ден бол баққа тұз бәйен адыдығыр қомулара чөпчіланар. Бүгінгі соның мұд әтік ұрдық, әтәңгі болың, көрсе қадері.